Che schifo, questo poi è tipo gigante 3, 2, 1 No Non è lo scorpione Sta piangendo Ma dai Ah lo devo dire pure io Buon salve, benvenuti a questo nuovo video E' un po' di trio Buon salve, benvenuti a questo nuovo video Grazie Non è un problema di provare comunque Eh si Siamo qui con il blu E io? E tu, cosa me ne frega Oggi che faremo? Un video molto molto pazzo E soffriremo tanto Te soffrirai, a me piacciono A me piacciono, lo vedrai Va bene E assaggeremo degli insetti Abbiamo qua tipo dei lecca-lecca con degli scorpioni E delle cavallette Io ho un'ansia assurda Fai un'ansia assurda Raga, fatemi Ho un'ansia assurda Cioè guardate che brutti Questo poi è tipo gigante E aiuto Ok poi dovremo mordere lecca-lecca Sì Mangiare tutto Ok vai Perfetto io sono pronto Iniziamo Allora ci sono due gusti Esatto Bacon and cheese Buonissimo Grigli bacon and cheese E l'altro Sour cream and onion Onion mi fa schifo quindi te lo prendi te E prova anche blu Tanto che se ne mangia già gli insetti Penso a quei gusti, quanto gli piacciono Te provi questi perché No, tutte e due pronti Ok ok Vai Iniziamo da bacon and cheese Madonna sono enormi Sono enormi Grandi così Ma io c'ho paura Che so Ok te prima ti mangi una gamba Perché se no Vabbè la gamba va bene Almeno non c'è dentro Gli organi C'è il formore No Aiuto Odorano di bacon Ah no Ma che bacon Io non lo so Io ho detto a tasca Che stifo Ok Ci siamo Vai prima te No ma che sei Così se muori No insieme Insieme Ok Io questo è più piccolo Te prendi quello di qui Madonna che schifo No ragazzi Guardate Sai che mi fa schifo Che schifo Aiuto Comunque Qua comunque è il cibo del futuro Ma che stai a dire Si dice che Si mangeranno Ma per favore Io non me li mangio Io mi faccio la carbonara Massimo Ok 3 2 1 No T'ho fregato Io ce l'ho ancora in mano No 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 Come Eh L'idea è un po' strana Però Di chi sei Sembra tipo legno Di chi sei Sembra tipo legno Ah no Sarebbe buonissima C'è dentro il gusto C'è un po' Vedi me Sembra tipo Sarebbe una patatina All'inizio Ah Ok No Ok raga Mi stanno a vedere gli spasmi Ah guarda Ok allora All'inizio sono buoni Perché stanno di patatine Poi tipo oddio ho mangiato una patatina Eh Poi quando finisci l'insetto C'è il retrogusto di bacon e cheese Ma no è tipo L'insetto da solo me lo sarei mangiato Devo ammettere Proviamo Se le mani Raga Sta mangiando la cavalletta L'ha mangiata Ecco la tuta Oh guarda come c'ha fame Guarda come le vuole Non le avrà il blu Mi dispiace Ora proviamo Sour cream and onion Aiuto Aiuto Vai Sono bruttissime Ci sono ancora gli occhi No ti prego Gli occhi La testa La buca Ci sono gli occhi Le ali E vabbè ma gli occhi E' più inquietante No Guarda blu come la vuole Assurdo Blu No scherzo è mia No scherzo è mia No scherzo è mia No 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 Au Com'è Vado anch'io Sai che sono le più buone E' vero Sono le più buone Non è così tragico alla fine E' pensare di mangiare delle cavallette Secondo me Però questo è peggio Ok Questo c'ha proprio Secondo me è tipo Liquidi indenni No No Non credo che io sia Ciupa ciupa gigante Con E ma E' aperto Come hai fatto Io strego il cesto Ah ci sta la cosa sopra C'è il cesto E' barbatrucco No vabbè ma Che ansia E' grande così E' tipo Cinque volte Quelli di prima No Che schifo L'odore è buonissimo Che schifo Ok noi siamo pronti Più meno All'inizio ci sta Perché è solo caramella Buonissimo Ma lo mangi tutto? Una parte di un dente Oh Ah ancora Ancora un sacco Oh Per il bai mi sono mangiato un pezzo di zamba Guarda Dai arriva il serpente Il serpente adesso La prossima volta Ok 20.000 like 30 40 Quanti Dimmi te Tantissimi No non tantissimi Normali Perché lo voglio 50 50.000 like E mangiamo un serpente Te lo giuro Però lo fammo Va bene Vai Andata 50.000 like Mangiamo un serpente Ma come proprio lo facciamo Cioè non lo troviamo Ma che video Che dimmi te fare Ok se non lo troviamo Lo dobbiamo andare a cacciare E poi lo mangiamo Vivo Vivo Cosa ci racconti Il pubblico da casa Allora Ciao sono Valerio Ho 18 19 Non so neanche Quanti anni ha No perché mi ricordo Dio 19 anni Perché poi è troppo vicino ai 20 E mi metto paura Quindi faccio Ciao sono Valerio Ho 18 anni E sto mangiando uno scorpione E Blu se ne sta mangiando Un altro Blu sta mangiando Tipo tutti i grilli Che sono rimasti No che ansia però Ci sei arrivata? No Quasi eh Eh Io non ho potuto Ti mangiare la coda Quella con cui ti pungono Oh Vai Dai giù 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 Dicci i commenti Saporino Lo senti Il fegatello È durissimo No vabbè Aiuto Io non riesco A mordere Questa cosa È tutto bene? Non ce la faccio Di cosa sa? Descrivi le tue sensazioni Dai All'inizio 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 Tu meno Guardate Ti devi mangiare anche la coda Ma che sei morto? Hai detto Non vedo l'ora della coda Adesso te la mangi Adesso mi è passata la voglia Mi è passata la voglia Dai da un morso al mio Allora Che già c'è l'insetto Che ti stai mangiando tutta la caramella Vuoi tutta la figa Vai mangio l'insetto Tu stai ancora la caramella Questa no Vuoi questo? La coda? Mordi No vabbè ma guardate Tipo Si vede qua No non metto a poco Vabbè Si vede che c'è proprio L'insettino qua È per quello È toccato Ti hai rimasto un pezzo di insetto in mano E vabbè in mano Tu l'hai mangiato Vado Non me lo ricordate Ok vai Mangio la coda Ci sono Che cazzo Un bel morso Un bel morso E va dai Ok Quello era un bel pezzo No Eh me l'hai buttato addosso Grazie C'era Grazie mille Giù Giù Non mangio Cosa mi dai? Non schiaffa Non schiaffa se non lo fai No Dai se lo mangio giù Devo non mettere like se lo mangio Eh no no Eee Non lo fai No dai dai 500 euro Venti Del monopoli Dai fai qua Eee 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 Che si vuoi fatti Fatti tipo Non lo fai Mangia No Cosa mi dai? Mangia anche questo pezettino Cosa mi dai? Cosa mi dai? Ti do uno schiaffo Dai Se no non tutto sembra niente Eee Ah Pesare Intanto mangia poi decidiamo Che schifo dai Fatti peri Qualcosa di marzo Te l'ho detto che sapeva di schifo Ah No Quello è dello scorpione Ragazzi Sta piangendo raga Finito malissimo Finito male Epico Assurdo XB Fra gli asterischi Ma mi rimasto prendendo Eee No A me no Che si scrive No Beh Ne stai morendo Ha mangiato Se l'ha mangiato Che schifo Mi prego Dai E iscrivoli al canale Un po' ci si sa Questo c'è tipo La fiatella Di scorpione Beh Bello schifo Dai adesso andiamo a rimulchiare Adesso cosa mi dai? Eee Schifo No c'è un retro gusto Io no Io l'ho sputato Io l'ho sputato Io l'ho sputato Ah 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 Tieni hai vinto questi Ecco cosa gli do Beh Ho trovato Ho sentito qualcosa sul letto C'era una coscia Di cavalletta Buona Mangia Ma mangio io Questa è il dessert Tipo Mi hai mangiato Un morto Non lo so Beh Come fai a sapere Che sta un morto? E boh ma Eee Boh ma Eee Vi nascondo Oh allora Tu fai la penitenza Qualche del genere Perché? Eh perché non l'hai mangiato Oh non l'hai pianificato Si che l'hai pianificato Ok vabbè Amici E' arrivato il momento Della penitenza Sei pronto? Eee Eee E si dovrà far Far la scossa Allora Con un coso Vai spiega In qualche parola abbiamo comprato Sto coso su Amazon Che è tipo quello per i cani Da metto sul collo Però noi non lo mettiamo ai cani Perché noi lo voglio fare male Ma lo usiamo su di noi Esatto Ci vogliamo fare male a lui Esatto Quindi Se riesco a capire come funziona In teoria Ok Oh ok L'hai sentito? Si Allora La gradazione è da 1 a 16 Però Hai visto prima Ho fatto 3 E mi si è mosso il muscolo del braccio da solo Facciamo 5 allora Dai 5 Ma solo perché non ho mangiato un insetto Adesso gli uccido Uccido malire in mezzetta Scusatemi Regà 5 davvero Vabbè non si vedrà mai Però 5 ve lo giuro Va bene ci crediamo No però fa veramente male Spesso prima fammi abituare Questa è per riscaldamento Aia Aia Ok 3 Aia Ok 4 E No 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 5 Non ce la posso fare E E E Sopra quello Sopra quello Sopra Ah no hai cambiato cane per fortuna Vai Ok Mamma mia Mamma mia Troppo Ho fatto fare a te Per far capire Ma che sei stupida Per male Va bene Va bene Trovo io Vado Vado Vai Oh regà Iscriviti al canale Iscriviti al canale Seguiteci su instagram Fai della tua Tro Perché la sto fare E niente il video è finito Speriamo che vi sia piaciuto Se così lasciate un like Iscrivetevi al canale Se no vi lancio Questo cosa a casa Delle scoste E blu Ciao blu È bellissimo E sono innamorata di blu E niente Saluta Bella regà Ciao Tappa